Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi. Sachez que le Premier ministre Albert Ouedraogo a rencontré ce matin les syndicats pour une prise de contact. Il dit être disponible pour répondre à leurs attentes. Le président de l'unité d'action syndicale du mois, Marcel Zanté, a salué cette prise de contact initiée par le Premier ministre. Le Premier ministre a rencontré par la suite le Conseil national du patronat pour une prise de contact. Le Conseil national du patronat dit être prêt à accompagner le gouvernement de transition. Il a également soumis quelques doléances au premier responsable du gouvernement. Le ministre de l'Agriculture, lui, était ce matin dans les locaux de stockage de la centrale d'approvisionnement en intrants et matériel agricole. Cette année, la CAIMA compte mettre à la disposition des producteurs burkinabés près de 200 000 tonnes d'engrais. C'était l'occasion pour le directeur général de la CAIMA de rassurer les paysans que les intrants seront disponibles en quantité mais aussi en qualité. Le président du conseil d'administration de la CAIMA, Inoussa Ouedraogo, s'est réjoui de la visite du ministre de l'Agriculture et a demandé le soutien du gouvernement pour la subvention des intrants. L'actualité internationale pour débuter va nous conduire au Mali. L'Union européenne a décidé de mettre fin à ses missions de formation et d'entraînement de l'armée et de la garde nationale. L'annonce a été faite par le chef de la diplomatie européenne. Joseph Borrell a indiqué que les Européens vont poursuivre les activités de conseil et d'instruction tout en arrêtant d'entraîner les soldats maliens. Et pour finir, au Bénin, un convoi de l'armée est tombé dans une embuscade. L'attaque a eu lieu au parc de la Pendjari, non loin de la frontière burkinabé. Le bilan fait état de 5 soldats tués et plusieurs blessés. C'est donc tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info Maurice, c'est pour tout de suite avec Zakaria Kabouri. Y barka yãmba pagb la rapa sẽn get Savan TV wakat kãngã wã tɩ yaa wakat sẽn tam tɩ d na n dɩk kiba koes ne moore n taas yãmb. D na n tɩ wilg lame tɩ Burkina Faso premier ministre n reta Albert Ouedraogo ad rũnd kãngã yibeoogã b lagm n sega tʋm-tʋmdba sẽndika rãmba taoor dãmba sẽn na yet tɩ b zĩnd n ges ne taaba nika fãa sẽn na n kẽesa to-to a to-to Burkina Faso meebã pʋgẽ. La sã ne ministrã wilgame tɩ rũnd kãngã sɛka loogr poore bãmb me paka sã ne yẽsgã kuilemse tɩ b wa n dat bãmb sasa ning tɩ b na n zĩnd n sõs ne taaba bãmb sogl n tõbame. La sã ne sẽndika rãmba sulsa taoor dãmba bãmb me kell n pẽgame b sẽn yãk yam n na wa seg bãmb rũndã wotone wã. La sã ne premier ministre Albert Ouedraogo b tell n tɩg n sega sã ne tõnd leeb kãase tɩ leeb bɛda sul-kãsengã sẽn boonde tɩ Conseil national du patronat la bãmb me b sẽn zĩnd ne taabã yaa b sẽn na n gese bãmb me sẽn na n kẽes b to-to Burkina Faso zãabã wɛɛngẽ. La sã ne leeb kãasã taoor dãmb wilgame tɩ bãmb yẽ b na n maana b sẽn to-to n yãag sã ne transition naamã la b na n lebg n wilg transition naamã sã ne yɛla bãmb sẽn tõe n tʋme ne yɩ tɩ Burkina Faso leebgã a tõog n kẽng taoore. Sasa kãngẽ tɩ sã n ne sẽoogã sẽn puk n wat wotone wã Burkina Faso kaane ministr ninga sẽn geta koa-koadbã yella yẽ zẽka noor n na n kẽng n tɩg n ges sã ne ro-kãsenga sẽn geta koob tʋʋm-paala teedã la b sẽn tɩg n ges wotone wã b wilgame tɩ sã ne bãmb me bãmb datame tɩ b tõog n tʋme tɩ koa-koadbã tõog n zĩnd laafɩ pʋgẽ la b tõog n tʋm tɩ Burkina Faso tõog n paam rɩt la sã ne ro-kãseng ninga sẽn geta koob tʋʋm-paala teedã wilgame tɩ bãmb zoe n boab n dobame n gũud sẽoogã kõom wotone tɩ bala sã ne bilga bãmb sẽn paam wotone yaa sẽn na n ta tõnd tus kobsi wotone na sõg sõng koa-koadbã la b sẽn zĩnd ne taabã wotone wã bãmb me kosa gouvernement tɩ maan b sẽn tõe tɛka n tõog n yãag bãmb me ne tɩ bãmb me tõog n sõng koa-koadbã re Burkina Faso a yita tɩgr tẽnga tɩ vẽer sẽn wate bɩ mikame tɩ nebã fãa lobda taab ne saag wẽyã. O sã n na n kẽng ne yãmb Mali soolmã, d na n tũudg lame tɩ sã ne Europe zamaana sul-kãsengã sẽn boond tɩ Union européenne, bãmb yẽ zẽka koees n wilgi tɩ bãmb sẽn da wat n yãagd Mali rãmba sẽn kẽed ne sodaarã zãmsgo la tʋʋma taaba sodaar wɛɛngẽ wã, bãmb na n yãnsa la wotone. Bãmb sẽn na n maan bũmb ninga fãa yaa b tõog n dɩk saalg n taasd b moasã pa rẽ le wa kẽes b menga na yɩl n tõog n karb sodaara la b zãmsb sodaarã wɛɛngẽ wã. Bãmb na n basa yel-kãngẽ sã ne bãmb ne Mali sʋka. D sã n kẽng ne yãmb Benin soolmã, d na wilg lame tɩ Benin sodaasã sẽn dag n yisẽ ne sodaar kẽna dag n wat Burkina Faso toadga kɛɛngẽ, bãmb ne nin-wẽnsã tɩk n yeka taaba la yek taabã pʋgẽ a waa ne sãang tɩ bala sã n gese Benin sodaasã sʋka sẽn ta sodaasã nu la sẽn kʋ tɩ neb ka tɛk me paam sãn pʋgre. B wilgame tɩ yella sẽn maan wotone wã, ad yaa sẽn wat ne Burkina Faso toadga wɛɛngã sẽn boond tɩ Pianjari wã la neb sulsã a yiibã sẽn yek taaba tɩ maan sãanga Benin sodaasã pʋgẽ wotone wã. Kiba koɛɛsã a na n tɩka zĩ-kãngã tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli n dɩk sɩd n kõ Savane Media tɩ le n pae tõnd gesg zugu. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde.